Pajak Sini candidate Kenapa kere? Bahai matong katini ni Chongbari nang sak pai oro nini nang sak bai thangno bacha mani ba bo mahai wansuk Joroti ang to kaham lawan sugo anggo hamzago te ani parani arakan borok jotono sagat khorok busuk phaika tabuk sak jora takse joroti to bisi phaya go proyojona phaikana enke dojon rol kakana salabe go enke motamoti reading tongoi phani bo mahai wansuk kaplai nani bakhak eba ke bo mahai ro ang joroti ke kaham lawan sugo je ukunai ro jotono ani divino saput bisiri tongo 100% dara buta sangkar busro kungna butar sangka aku butar sangka 600 आपका मोबाइल लेके जाइए करने सिचुएशन नहीं है उसको